Гагратәи ареабилитациатә центр аҟны аиааира ду агара ашьҭахь ргәабзиара шьақәдыргылоит ааха змоу аветеранцәа. Араҟа дара амедицинатә цхыраара рзыҟарҵоит. Уажәазы ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп 30-ҩык инареиҳаны. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аветеранцәа ирҭааит Аԥсны арратә комиссариатқәа рхаҭарнакцәа. Ахәышәтәырҭаҿы имаҷым дара ирывагыланы ирыцеибашьуаз рҩызцәа. Аруаа иааргеит аветеранцәа рзы аҳамҭақәа, дара уи гәахәарала ирыдыркылеит. Ареабилитациатә центр аҿы ишьҭоу ирыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ари сынтәа мацара акәӡам, ари ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәагьы абас традициа ҳасабла ишьҭаҳхит. Иахьынӡаҳалшо, ҳааит ҳәа ҳара уажәы Џьамбырҭәыла ҳзымаазгьы ҳалшо хәыҷала ҳаарықәныҳәап ҳәа абас ҳамҩахыҵит. Ирыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, агәырӷьара, аччара рыманы. Ирбахьоу аџьабаақәа ашьҭахь инханы, ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳашԥаманшәалахо рхы изырҳәо, абас аамҭа цәырзыҟаиҵааит. Ҳазҭало ашықәс ҿыц ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аизҳара шәҭаацәарақәа рҟны, рмоҭацәа змоу ишәыгымкәа, агәабзиара, агәамч Анцәа ишәиҭааит, иахьа хәыҷык шәыцәмаҷу. Ҽааны ҳанҭала нахыс ҳашԥеихеи, ҳашԥаҟалеи шәҳәо, аизҳарақәа Анцәа ишәиҭааит, шәыԥсны шәахашҭӡом, шәаҳхашҭуа Анцәа шәҟаимҵааит. Нугзар Ҭыжәба убасгьы даԥхьеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа, ахәышәтәырҭаҿы згәабзиара шьақәзыргылоу аибашьра ааха ззыннажьыз рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәалара. Аветеранцәа аруаа рганахьала ирзыҟаҵаз азҿлымҳара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит. Аҽыхәышәтәра иахысуа Аԥсны жәлар зегьы ирыдырныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц. Аԥсны иқәынхо рызынтәыкгьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Аныҳәа ҿыц иааиуа. Аԥсҭазаара бзиа роуаат, ирбахьоу аџьабаа рашьҭахьҟа иҟазаат, уаҳа рыԥсы ахьынӡаҭоу ацәгьара рымбаратәы, аибашьра рымбаратәы, дара ргәы цқьаны, инхо-инҵәо Аԥсны дара ишыртәу еиԥш инхаратәы Анцәа ҳазшаз иҟаиҵаат. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арратә комиссариатқәеи рхаҭарнакцәа ирҳәеит, есышықәса изларылшо ала ацхыраара шырзыҟарҵо аибашьра ахәра ӷәӷәақәа зыннажьыз аветеранцәа. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.